Ah, marek gepevar meus aon n'eo ket mat tamm ebet. Petra? O sapre fazi. Ah non. Aze Raland, Debri e F6 Ya, ya. ha ne hal de roue mont neblec'h. Ah, mais ben la fin goût d'Ariz. Oh, bon bah ok, bah très. Gourc'hemennoù. Brendan Budok, Salut c'hoarier war echedou, gourdonerien, ha kelennerien war an echedou. Barrek a war memestra, mar plij, peogwir unan eus a dek den barrekañ war an echedou e Breizh. Ha savet ivez ur jadenn YouTube e brezhoneg war an echedou, ha me n'on ket barrek tamm ebet war an echedou, hag c'hoant 'moa gouiet daoust hag-eñ e ret bezañ lemm e spered evit bezañ barrek war an echedou, peogwir mod all 'm eus chañs ebet da vezañ barrek. Alies e soñj d'an dud er gevredigezh a ranker bezañ dreist-speredek benn fin evit dont a-benn d'ur c'hoari mat echedoù, met n'eo ket gwir, hein. Me lâr deoc'h, bezañ zo tud en echedoù n'int ket holl gwall fin. A-benn ar fin, e-giz pep danvez, e-giz pep tachenn, e ranker benn ar fin labourat mat, labourat stert evit dont da vezañ e-touez ar re varrekañ. Bezañ zo barregezhioù hon eus tapet pa oamp bet ganet, da skouer ar jediñ, daoust hag-eñ e c'haller raktresiñ pell taolioù an enebour, met bezañ zo ivez tout ar pezh a vez desket war-lerc'h an digoradurioù, strategiezh, an dibennoù hag all. Peogwir pa soñjer memestra en echedoù e soñjer alies en unan bennak difiñv, sioul, aketus, hag a gemer kalz re amzer evit fiñval ur pezh. Petra c'hoarvez ba ho penn d'ar mare-se? Ah ba benn ar fin, dipant a ra pegeit amzer on evit c'hoari a-bartien, beve partiennoù blitz a vez c'hoarier c'hoariet gant nebeutoc'h evit pemp munutenn evit pep c'hoarier, hag aze me lâr din n'hon eus ket amzer de brederiañ, setu ranker mont dre an anien. Partiennoù prim, etre pemp ha 20 dre vras, ha partiennoù hir a c'hall padout betek 7 eurvezh wechoù. Ha setu aze ranker bout aketus ha klask un taol gwellañ. Ha just a-walc'h, pegeit amzer n'eus padet da bartienn hirañ? Partien hirañ zo padet 7 eurvezh, ha da'm soñj oa avoan en un tournamant hir koste Tours hag emañ graet rampo. Ha just a-walc'h, pleustriñ rez kalz evit dont da vezañ unan eus an dek re varrekañ ba Breizh, ret eo pleustriñ kalz? Ba d'ur mare, pa oan yaouank encore, meus ranket pleustriñ kalz, hiziv an deiz e pleustran kentoc'h evit sevel kentelioù evit ar re all, evit gwelet ar pezh a zafe ar gwellañ dezhe pa vije reoù yaouank oc'h ober kampionajoù pe tud gour. Ha evit pleustriñ e c'hallan ba dielfennañ lenn levrioù, c'hoari, a-benn ar fin labourat war an digoradurioù gant diazoù partiennoù a bep seurt. Ha labouret 'vez kalz war an urzhiataer, just a-walc'h, bremañ sur a-walc'h, pehini a zo an igrafañ? An urzhiataerez pe an urzhiataer pe mab-den? An urzhiataer hiziv an deiz zo kalz kreñvoc'h aboe pell, trec'hiñ a ra pa vije ar re wellañ er bed, hein. An kampion ar bed kentañ o vezañ bet trec'het gant an urzhiataer e oa Garry Kasparov, a oa bet trec'het gant Deep Blue hag e oa c'hoazh en ugentvet kantved. Ha hiziv e teuont da vezañ barrekoc'h-barrekañ, je dis a reont buanoc'h-buanañ. Ha n'eus ket pell zo, Google n'eus savet un algo a zo deuet a-benn e-unan da drec'hiñ ar re oa bet programmet gant tud evit an echedoù. Setu ez eus moaien c'hoazh da vont war-raok, met koulskoude n'eo ket bet diskoulmet ur c'hoari c'hoazh. An urzhiataer, forzh pegen barrek 'vefeint, ne c'hallont ket prouiñ petra eo an holl taolioù gwellañ, quoi. Ok, neuze lakaet e vez an traoù da jediñ, met ne dalvez ket e ouio penaos ma vo gounid pe get benn ar fin ar bartienn e fin ar Setu, gont, quoi. ne c'hoari, setu. Ha neuze bremañ e vez lakaet urzhiataerezhioù ba jeu, daoust hag-eñ vez truchet kalz muioc'h? Ba, o aferioù truchorez zo bet kalzik hag a zo bet klevet kalz e mediaoù, n'eus ket pell zo Hans Niemann hag a zo ur mestr bras zo bet tamallet dezhañ gant kampion ar bed bezañ bet truchet pa n'eus trec'het 'nañ ha war a seblant 'nije graet taolioù dic'hortoz. Bon, me pa 'moa sellet ouzh ur bartienn, moi ne gave ket din benn ar fin n'oa truchet kement-se, met tabut zo er mare-mañ zo eo bet kaset an afer betek al lez-varn e Stadoù-Unanet, hein, setu. Hag hon afer truchorez a zo bet ivez en Olympiad gant skipailh a Frañs hag aze e oa fentus, oa bet ijinet ur c'hod kuzh diouzh ar mod ma save ar c'hapiten, diouzh ar mod ma lakae e zivrec'h, e zaouarn e chakod, diouzh ar mod ma en em lakae koste ar re zu pe ar re wenn, oa tout ur c'hod evit lâret an taolioù d'ar c'hoarier. A-benn ar fin oa int bet tapet, mais heureusement deus gellet distreiñ ba vro memestra, peogwir oa e Rusia an dra-se. Mais peurliesañ pezh vez graet evit truchañ ba zo implijout e bellgomzer en er privezioù quoi. Mais setu perak 'vez difennet ar pellgomzerioù en tournamanchoù hiziv. Dibabet peus ivez sevel neuze ur jadenn YouTube war an echedoù, un dra bennak a zo resis a-walc'h, hag e brezhoneg ouzhpenn resisoc'h c'hoazh. Perak peus dibabet ober kement-mañ? Ba, dija me gav din e rank ur yezh chom bev evit enfin bezañ implijet evit chom bev kentoc'h quoi. Ha ma ne ma ne rer tra ebet gant ar yezh, ben a fin vo dilezet tamm ha tamm rede, sachañ evezh an dud, hag ar re yaouank alies lar ba me oar brezhoneg, me gavan ket peseurt gwelloc'h eo din mont e galleg war tachenn-mañ-tachenn kar ne c'hallan ket ober en brezhoneg. Ha neuze 'm eus soñjet ba n'eus hini ebet ha n'eus savet ur chadenn echedoù e brezhoneg evit c'hoazh. Ret eo lañsañ an traoù hag ez eus ur boom ha muioc'h-mui a c'hoarierien a zo dedennet gant an echedoù war internet. Ar chadennoù e galleg pe saozneg a zo bet war-raok kalz. Ha setu evel-just, hein, n'eus ket kement a dud ha pa vefe en saozneg pe en galleg, met me 'm oa c'hoant d'ober se ivez evit e brezhoneg quoi. Ha evit sachañ brezhonegerien nevez da zont da zeskiñ ha da zont da c'hoari ganeomp. Dre m'hon eus krouet ivez ur skipailh war Lichess, ul lec'hienn evit c'hoari echedoù anvet Echedoù e brezhoneg hag ur strollad Facebook. Setu deuit holl ma karet hein, de c'hoari ganeomp. Peus c'hoant mont da c'hoari un tamm kit war Facebook. Echedoù e brezhoneg, memes anv war Lichess, Facebook ha YouTube. Ha meur a video zo war da jadenn, videoioù evit an deraouidi, reoù evit ar re barrekoc'h un tamm, evit ar yezh, e pelec'h ma yezh, da zisplegañ partiennoù echedoù brudet a-walc'h gant c'hoarierien brudet a-walc'h. Met penaos vez graet hag ober ez un tamm vel ma vije ur c'hrogad foot benn ar fin. Penaos rez evit displegañ emo-se ur bartienn echedoù? Ba, ret eo plantañ buan traoù gurek, ar wechoù e c'hall seblantout bourroudus 'vit tu zo. Ha aze, pezh a ran alies, zo kemer videoioù eus c'hoarien o c'hoari ur blitz hag e klaskan displegañ ar mennozhioù war ar prim gant ar video ouzh un tu ha deus un tu all em eus an dablez echedoù lec'h ma c'hallan diskouez an taolioù. War an dro all e tielfennan partiennoù ivez a zo bet un tammig hiroc'h, lec'h ma tisplegan steuñv pep hini. A-wechoù e streaman, da lâret eo en em ziskouezont o c'hoari hag o kontañ perak e ran taol-mañ-taol, setu e c'hall an dud deskiñ. Hag endal e ran ivez videoioù resis evit an dud o deus c'hoant da zeskiñ, lec'h ma evit an deraouidi kentelioù, benn ar fin. War an degoradurioù, war an taktik, poelladennoù a bep sort. Ha klevet em boa e oa diaes da c'hoarierien echedoù koll. Gwir eo? Ba, alies e vez stert an traoù feuls a-walc'h a-fet psikologel c'hoari echedoù. Lakaomp en tennis, m'hon eus kollet m'hon eus kollet ur volotenn pe m'hon eus kollet ur c'hab, en fin n'eo ket ken strikt se. Gallo be vo reoù all war-lerc'h. En echedoù, ur wech peus kollet ur pezh, marteze peus foeltret ur pezh peus savet, ur bartienn peus savet resis pad pemp eurvezh, c'hwec'h eurvezh, ha setu e diaes da anzaouiñ. Hag un afer ego zo ivez, hein, bez zo skalzik ane zo emgar un tamm bihan, o depont da anzaouiñ vefe barrekoc'h o enebour. Ba, gwell vo an dra, gwell vo ma anzavan me pe ma anzavez-te koll pe c'hoari echedoù zo ganeomp. Ah, dispar, dispar. Neuze, Gant plijadur c'hoariet o vo c'hoariet. buan ha buan, vel meus lâret n'on ket barrek tamm bet, ha dre m'eus ket c'hoariet abaoe marteze dek vloaz bennak bremañ, abaoe al lycée, on eus dibabet mouchañ da zaoulagad. Ah bah, Emose yak. ne veli ket, emose mo marteze ur jañs bennak da c'hounit. Ah bah, diomp dezhi neuze. Moi, c'est parti, allez. Neuze, e hañ de gregi gant e-pevar. Hops. Made, ober an me e pem. Eskop C-pevar. Pevar. Made, me, rai, mar, C, c'hwec'h. Matre, Rouanez F3. Rouanez... Ah, diez potizet, gout patron. F, ok, Made, Rouanez F3. Morceau d'an ken an ken el vu. Ah bah, Ok. D'an nebeutañ n'out ket bet lammet e trizol pezh n'eo ket fall. Yeah. B, tri. Ya. Oh là là. Peut-être ran dig dig. Ar c'hoari ez ket fall, hein, evit ar poent. Ah bah bon. Ouais, merci, bah, par exemple, l'arrêt d'André. Ah, marek gepevar meus aon n'eo Ah. ket mat tamm ebet. Petra. O sapre fazi. Ah non. Aze Raland, Debris et F16 gant ar Rouanez. F16, attends, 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 mon arrêt de Rouanez dap F16, lambda roue. Attends, l'arène ro. Rouanez F3 adap F16. Rouanez F3 adap F16, il y a A lambda roue. Merde. Car Ah. gwarezede me Rouanez gant me eskop. Ya, ya. An e hal de roue mont nebler. Ah, mais ben la fille goût d'Ariz. Oh, bon, bah, ok, bah, très. Gourremenou. Gourremenou dit, donc, pegay de peto, les obegren, mais ne veut d'avoir. Bon, bah. Merci dit hag bon ben a fin ket barrek tre. Setu va se war fazi. Mais ya, goût d'arrêt, goût d'arrêt, mais ri ez oa, me zo kollet barzh. Setu perak meus lakaet me ro an ez evit klas Raylan maman gwarezet gant eskop. Brendan, merci dit. Na, merci bras dit Halloween. Merci dit d'avoir lakaet ar da gol da fichancier. Don ari da vezañ barrek ma sellez ouzh ar chadenn ha deuit da c'hoari Grenoble e d'ar meurzh pe d'ar merc'her da eiz eur hanter war Lichess ha deuit war Facebook ivez. Ken ar c'hentañ tro. Kenavo.